Kena Isor laga kotha para likhi kena ase, sob log kuri kena ahi ase de. Ami khan laga jiban tu enika bhabna kurise koile tu last laga stage te thaki ase de. Kun bi, "Oh, moi etu para ase naki? Nohole tu moi laga tu dukh nahibo naki?" Enika bhabna nokuribo de. Hoile bi ami khan laga life, ami khan laga jiban ulai kena Isor ke di kena ashirwad lobo de. Moi etu first laga kotha etu loi kena janai dia ase. Etia ami khan olop Isor laga kotha sabole mon thaka tu Matthew chapter 6 verse 24, 33 tak etu tate sabole mon ase de. Nijer laga kotha nohoi, etu pra hi short laga, Nagamese laga tu short ase, etu pra nijer laga Bible khuli kena saile bhal ase de. Tate Isor laga desh te jabole nimiti ki kuribo lage, etu tate likhi kena ase de. Alo ye kipele lo ni ke ngono ni ye ki ushima sakya. Ami khan Sema manu kiman ase, hat khara kuri dibi to ekbar. Bishi ase to. Ite Isor laga kotha pra koi kena ase de. Isor laga kingdom te jabole karne ami khan laga jiban te ki kuribo lage? Humble life ekta kuribo lage ase de. Tate Bible te likha tu manu laga jiban te khabole nimiti, pendibole nimiti, ami laga jiban te mangse te ki kuribo lage, etu bhabna kuri kena mon choto nokuribi koise de. Praise the Lord. Isor pra, Isor laga manu tu, Isor laga kotha follow kuri kena ja manu khan tu, Isor pra din din te ki khabole ase, etu ki pendibole ase, etu khan Isor pra moi khan karne etu ready kuri kena etu thaka laga etu Bible ase de. Kun manu bi tuita mon nobukhibi koi kena tate likhi kena ase de. Ami khan laga jiban te Isor laga kam te bi kuribole mon thake, Isor laga kam kote ase etu kuribole mon thake, prayer te bi jabole mon thake, church te bi jabole mon thake, aro kandi kena Isor logot bi prarthana kuri kena ashirwad lobole mon thake hoile bi, ami laga mon te pap bukhi kena, pap choribo napari kena, pap te etu giri kena thakishe koile tu, kunba manu sabole mon nathaki kena thakishe koile tu, manu laga family bhal kuri kena thaka tu bhanga bhangi dia etu kuri kena thakishe koile tu, sathi sathi khan nohole tu family te mata laga khandang hoile bi, maiki laga khandang hoile bi, etu mache te biya bhabna kuri kena biya hali dia, aro etu biya laga kam ami khan Isor pra nokuribi laga kam etu kuri kena, aro Isor laga kam bi kuri kena, oh Isor, moi ke ashirwad dibi na, oh Isor tu moi ke blessing no dia pra hi moi Isor laga, oh Isor tu kile moi ke blessing no dia nai ho, enika bhabna kura ase naki? Ami laga jiban te Isor pra koise de, ite Bible te likhi kena thaka tu, ami khan laga biswas te Pavitra Atma pra ami khan cholai kena ami khan Isor ichha ki ase, Isor tu nokuribi etu ami khan nokoa tu etu chori kena, ami pap ki laga pap pra moi ke bandi kena ase, etu khuli kena Isor logot ja manu khan hi etu Isor pra tai laga gift, tai laga kingdom etu ami khan laga hobo dibo koi kena ase de. Ite Bible te amlok tai ki hi ke bilo na, mon chinta nokuribi, etu laga Bible te etu likha tu 365 etu likhi kena ase de. Manu khan jinda thakibole karne, ite prithibi te thakibole karne, ami khan laga mon ki pra na bhangibole nadi kena, ami laga husa laga mon bukhi kena Isor logot ahibo dibo karne, Isor pra tai laga kotha, oh, mon chinta nokuri kena moi ke, moi logot ahibi, etu laga kotha Bible te likha tu 365, 65 etu likhi kena ase de. Apni laga mon bikhai kena, mon digdar kuri kena, mon bhanga bhang kuri kena, ami khan laga jiban tu long life hobo naki? Etu hobo naparibo de. Ami khan laga mon chinta kuri kena, ami laga mon bikhai kena, ami laga mon etu bishi deep te jai kena, kite bi enika mon bi ami khan laga pap pra bandi kena, ite norok te bi jai, nohole tu mara bi enika hoi jai de. Pap pra bhorta hoi kena, ekta moi khan laga jiban te pap ahi kena, etu khedabo napari kena, etu sapha kuribo napari kena, etu hi pap te moi bukhi, bukhi, bukhi kena, last te tu ami laga pet bhorta, Pap pra ami laga pet bhorta hoise koile toh, pap etu ula time te mara bi hoi jai de. Hoile bi ami laga jiban te kite bi enika pap laga pra moi ke apni ke bandi bole, nodi bole, Isor loga akha kuribo de. Praise the Lord. Pap tu hudai ami khan osor te thaki kena, Isor tu right te thaki kena ami ke tani ase. Aro pap pra Saitan laga chalak tu left te thaki kena, o pap te giribole dibo karne moi khan ke tani ase de hoile bi. Jisu pra koa tu, tai laga ichha te thaka manu he jitibo di kena inam laga ekta tai dibo koi kena rakha tu pabo koise de. Praise the Lord. Ite chira khan tu ite Bible te likhi kena ase de. Chira khan tu tai khan tu kheti bi nai, tai khan tu jima kuri kena, dhan khan jima kuri kena khabole itu khan bi eku nai koise de. Hoile bi sorgo pra, Isor pra tai khan khabole diye koise de. Praise the Lord. Chira khan tu tai khan tu rakhi kena khabole, stock kuri kena khabole, kheti kuri kena, dhan jama kuri kena khabole, tai khan tu, tai khan laga life te eku nai koise de. Hoile bi khushi kuri kena, Isor pra ki tai khan ke dia ase, etu khai kena bi thaki ase koise de. Hoile bi manu laga jiban tu chira pra bi bishi dangor ase koise de. Praise the Lord. Chira khan tu ita khai kena bohi bole bi tai khan tu enika thaki ase hoile bi iman khushi kuri kena tai khan tu Isor logo tai khan laga kotha pra bi gana kuri kena bi Isor logo enika khushi kuri kena thaka laga ekta dikhibo para ase de. Genesis chapter 3 tate saile tu Isor pra koise, Adam aro maiki, ami nokuribi laga kura pra hi apni duijon tu dukh hoi jabo koi kena tate likhi kena ase de. Moi Bible bishi tu deep tu nokura hoi jabo hoile bi moi ene highlight pra jai ase de. Tate koi kena ase, oh, Adam aro etu tai maiki pra duijon tu bishi Isor tu ki kuribi koa ase etu khushi kuri kena thaka time te sap pra ahi kena tai duijon, oh, apni duijon tu etu fruit medium te, etu garden etu medium te ghas thaka, apni duijon tu etu khaise koile tu suku khuli hoi jabo, aro apni duijon tu ketia bi namoribo, aro bhal hoi jabo. Enika koi kena sap pra tai maiki ke dukai kena Adam ke bi dukaise de. Etu piche te etu tai duijon tu bishi pap pra Isor aha time te lukai kena thaka etu dikhibo para ase de. Apni laga jiban te, ami laga jiban te pap pra bandi kena thaki kena ami apni Isor osor te napare kena thakise koile to aji ami khan Isor logo kobo de. Isor pra koa nishina tai laga rasta te ja manu hi etu kingdom, tai laga kingdom te ahibo paribo koise de. Etu pra ami khan laga jiban te ki repairing kuribole ase etu kuri kena Isor logo jabo de.